Uray adtoy ka IDI abroad wenno ditoy Pinas addalat ta ti Masakbayan Radyo amang Ted Consuelo ken aramid ti pag-asa. Ti istorya tayo, istorya mo met kabsat. Ti Masakbayan. Nay, apay, nanggulpi kan sa matan iji grocery, anak. Nagadumo dagita ginatang maun. Ginatang kon dagiti awan na masapsapol tayo dito balay tatang. Tapno saanan arumwar ni nanang ama pa nag-grocery. Ang adoonay day tanilda. Kababain ka ni Selsaw. Ang mga nodamakunan na anak. Tatang, Saan aga po, ta dito kayo balay nga agnanaad, kat na kayo amin ang tiagatang kadagiti kasapulan tayaw. tatang, ni Celso tinang ibaon kanya kiji grocery. Isong awan ti romba nga pagtanagan nyo. Ah, Nasingpot ni Celso. Awan anyaman kan kwa na dagito nga ipapaay mi kada kayo. ay na, nagasat ka anak ka, takas ka ni Celso tinagbalin na karelasyon mo. Nadayaw pa'y kada kami anaganak mo. Kastamot ka dagiti kakabagyan tayaw. Day tamot ti may saan na gusto kan kwa na tatang. Ang apay, anak, awan ka di pa'y panggap yung agkasar ka ni Celso. Madanon tulat ta day ta tatang. Mapasamak to day ta inton na plano min anaimbag. Nasingpot at talaga ni Celso lakay. Damo pa'y langay niya mamo idininilda. Nalaganon tirik na kenkwana. Hustot ako na bakit. Napaliw kumutday takan kuana. Iti kabayag nagdandan na iti anak ta. Awan pa'y nakita ka pakapilawan kan kuana. Huwag nga Rod, makita tamat no kasano ti panang ipatag na iti anak ta. Damdamag nga rod ka ni Nilda, no awan pa'y plano na nga agkalaysa. Nabayag mo ito nagdandan na ada. Sigurado ang naadal dan ti ugali, ti tunggal may sa. Dumtang tumutla siguro da italakay. Ang mga nogor-ornong dapay iti pagkasarda. Wan kat nga taa. Ang umsandan nga umububing. Madamdama agsikog to ni Nilda. At danton anak da ngam saan da payla anak kalaysa. May mayat ko mga Rod no agsikugan ni Nilda. Tapno mapilitan dan ngagkalaysa. Uray simple lang akasar. Tinapatag agkalaysadan. Mom, mababain da na ng kantatang. Gapo ka dagiti nagado ka nung ang paghatang mo itay iti grocery. Anya ko mga iti pagbainan da. Rumbang lang da ita, tanda ta iti poder da. Siya ko mga rod ti mabain, gapo ta makipagnanay da kadakwada. Amomot dagiti naganak kon. Saan ka no agapo ta data iti poder dakat datan ti mangbiag kadakwada? Nilda, bakit kan lakay dan? Rumbang lang at tulungan ta idan. Saan na narumbang nga panunutan da pa'y dagiti kasapulan diti balay? Manumot lati kanandan nga eh. Day tamot ti kanayon ko nga ibaga kadakwada. Ay, huwan gayam. Amom, damdamagan ni tatang. Naawan ka no pa'y plano tang agkalaysa. Anya nga iti imbagam? Imbaga ka madanon tulat ta. Masapul ama plano pa yan na imbag. Uwan mata. Kaya't ko maipaikan ka ti kapintasan akasar. Siyak to siguro ti karagsakan a babae. Inton mapasamak dayta, Celso.
lain, Nilda. Mawan pa ni Selsaw. Ag-overtime ka no di opisina da tatang. Ado ka no amin ti masapul alagpasan na. Kastaya. Una takas lamasansan mo tinamarabyan nga agawaid. Awan mo tirumbang nga pagagawaan ng agtrabaho. Tawan pa'y mo't anak yaw. Kan mo isa, adamot na talgad at trabaho. Kanayon ko mat nga ibagakan ko na day tatang. Ngam natangkan mo ti ulo na. Masapul ka nung agingkat kabaalan na ti agtrabaho. Agtrabaho latta. Sa bagay, ang mga nagurornong mo't para iti panagkalaysayaw. Kasta nga agpaiso tatang. Awan mo't ngamin ti bagbaga na kanyak. Awan niya tamom ngay ang mga no kaya't nakasorpresaan anak kao. Sapay ko mga rod takas tatang. Sa bagay, panawan mo't ko man. Tapno agbalin kamin aligal ka ni Celso. Naimbag ta na panunot mo day ta, Nilda. Awan mo tintirumba nga panaknakam ka ni Celso. Kun amaw kakapkap na kanyaw titunggal maysa. Wan tatang. Urayak nga rod ayawisan ni Celso ti panagkalay sami. Nasingpet ka na dayaw akaayan ayat ni Celso manang Emmy. Iso nga idiin singasing nangagdan na kami, diyakon nagpangadwa, kat imanugot ak adagos. Tanam na maag aso marununton ti panagkalay sami, kalpasan ang makaurnong kami iti busbusan mi. Imanugot matananang kantatang iti desisyon mi nga agdan na kamin. Ngam dinawat da ano mabalin, ijay kami balay mi nga agnaad. Banag nga inanamungan met ni Celso. Naanayas ti panagdan nami manang. Awan met ti makuna dagiti dadakkel ko ken ni Celso. Ngam iti panaglabas dagiti aldaw, kasla matektekanen dagiti dadakkel ko amang ururay, no kaanunak nga ikallaysa ni Celso. Adamat dagiti gundaway nga ibagak dayta ken ni Celso, ngam awan ti mauray ko asungbat manipod ken kuana. Naglabas pa'y nga rod, dagiti aldaw. Masansan mo tanti pa nag-overtime mo, Celso. Ang mga maabuso mo ti bagim kat agsakit kay ti kastar aramidam. Ado nga min ti trabaho iti office, Nilda. No, jak mo tag-overtime, matambakan nak iti trabaho. Madanaganak lang amin iti salon at mo. Kan oray da tatang. Agbalaw da iti kanayon analadaw a panagawawid mo. Di da kapay kanon makasarsarita. Ibagam ta pasensyada pa'y laeng. Talaga amin na busy ako una ita. Mga bumaknang kaadagos iti kastangar aramidam. Di mo kayat da ita. Tapnormang ay mo't basit ti panagbiag tayo. Saan nga importante kanyak dayta? Tinapatagkat ti salon at mo. Kan siyempre, ti panagbanding tayong mata. Awan pa'y oras mo na makibanding kada tatang. Nilda. Uray data adwa. Dandani awan pa'y oras mo na makisarsarita kanyak. Naladaw ka sumangpet. Kat sigurado anabannog kan kat makaturturog kanton. Isobay bayan ka na makainan na. Sorry, Nilda. Sapay ko matamaawatan pi sitwasyon ko ita. Talaga lang nga ado ti trabaho iti office. Ape akas tatilangam.
Matlaw na liday ka. Awan pa'y gaganay gayam nga agtrabaho. Ay, malagip ko lang ti kasasaad may ita ka ni Celso, friend. Ha? Aywan, kaano nga iti kasaryo? Nabayagan nagdenden na kayo. Sigurado nga doon ti ornong yo para iti panagkalay sayo. Daytarod pa iti may sapa kariribukak. Awan mo ti dakdakamatan ni Celso may papaniti panagkalay sami. Anya? One friend, uray da tatang, agkaradamag da no kaano kami kanong agkalay sa. Diyak mo't masumbatan taon mo ti plano mi may papaniti dayta. Kitanya pa ilang amin tararamidan nyo. Agkasar kayo na Mabainak mo't nga agdamag may papaniti dayta ka ni Celso. Ha? Siyempre, iso ti lalaki. Rumbang lang nga iso ti mangibagano kaano. Saan ka di? Girl, na di mo mauray, di si kante mangibaga. Di ka babain. Arig na agasawa kayo, anya, takasar lang ti kurang kada kayo. Ano ka ba? Danda ni awan pa'y oras na kanyakon. Kanayon nga overtime. Nabanog to na agawid. Uray dananang, di da pa'y makasarsaritan ni Celso. Apay nga minakanayon na overtime, aber. Uno, ang mga nagrornong mo tara ti panagkalay sayo. Kastamot tinaibagak ka ni tatang, idinaudi ang nagdamag da. Kaslasan mo ta kasta ti marikriknak, friend? Ha? Ay, agreedam ka, friend. Ang mga nadamot din sa balang aramida ni Celso. Ha? Remember, di kay pa'y nagkalaysa. Mabalin latang agbaliw ti panunot na. Mapampanunot ko mat day tano daduma. Ngam sapay ko ma, ta saan apod no ti mapampanunot ko. Sapay ko ma, friend. Grabiin, ngamawan pa'y laang ni Celso. Kanayon mata nakastoy. Imposible mata kanayon nga overtime. Ngam papapanan narod. Diyak pa'y amo no niya tibagak kadananang tunggal agdamag da no apay amasansan amarabyan nga agawid. Kan apay akaslawan mo ton plano na maipapaniti kasarmi. Imanugot ak idi anak idan na kankwana. Tapagaro pag asumarunon tumatla ang tikalay sami. Ngamapay nga aging gaita. Katawan mo't dakdakamaton ni Celso may papan iti dayta. Nas ka na paliiwa kung dagiti garaw na manipod ita. Pakawanan nak Diyos ko. Sabali ti mapampanunot ko. Ngamsapay ko mata nagkamali aklaan. Sapay ko ma, Diyos ko. Apay dagitay sagsagana makawas mo, Celso. Papanam? Adamin idijaya kanyak ni Brian ang negosyo. Mapan mi ko makitaan. Sa dino dayta? Eja probinsya. Mapan kami inton malam, kalpasan ti trabaho mi. Kat inton Domingon ti sasangpat mi. Anya? Maturog kayo ijay? Wanan tanong mayat na dyan negosyo. Pagsaritaan mi pa'y. Iso ajak makaawid adagos. Kasta ka di? Wen, isong sa gana kong dagiti kawas ko, tadi pa isong aramidam. Kasi ti sigod, agawid kanto asaan ka masukon, ket aganad kay ti panagawid mo, ha? Di ka kadagpakada kada tatang. Si kanto latan ti mangibaga. Makamukan ton ang mangipalawag kadakwada.
Ididamo, ti masansan amadlaw mi kat ti kanayon a panagawid ni Celso analadaw. Ngam ti rason na kat ti panag-overtime na, gapoy ti kinaado kano ti trabaho na iti opisina da. Ngam idi agangay, adamot tandag iti aldaw asaan nga agawid, taadda kano pagsarsaritaan da negosyo iti gayem na. Talaga asabalin ti marikriknak kadagidi agundaway manang. Ngam gapo iti nalaos a panagtalag ko kankwana, uray dagiti ibagbaga dagiti naganak ko kat jakmatan intal talag. Madlaw ko pa yan akas laadan gura da ka ni Celso, gapo iti kasjay nga aramid na. Apaya saan man ang nagawid ni Celso iderabi ay bakit? Kunamot ni Nilda, anapanda kano iti gayem na iti probinsya, tada kano kita anda negosyo. Negosyo? Nagsaya at langarodan ti trabaho da ka ni Nilda. Agpadpada da nga da na talaga da trabaho da. Ang negosyo pa lang. Day tamot ti ko na di anak mo. Di ka ti pa nagkalaysada ti into na rin da. Awan samot plano na mangikasar ka ni Nilda. Ay, jak man amulakay. Sang kaibagakmat ka ni Nilda, nga mabain kanumot amang dakamat ka ni Celso. Na, anya kumangay ti kabain na. Nabayagdan ngagdandan na. Rumbong lang ngagkalaysadan. Di mo't day ta tinamnamaan ta, iso nga imanugot ta iding agdanadan kas agasawa. Isumot ti amok, awan mo't gargarawdan. Sakit kas tar aramidan na, akanayon amaladaw nga agawid. Ita, awan manan. Uray kas tula kumamot nga awan trabaho na ti panagtalinaan na dito balay. Ay ninilda nga'y, ayan na. Rimwar mo na. Madukutan mo't siguro nga awan aramidan na. Sakit awan pa'y day dya lalaki. Imbis ngagpaspasyar da kumamot adwa. Ay, saus, rumbang akasaritan ni Nilda ni Celso. Damagan na, noan niya talaga ti plano na para kadakwada adwa. Naimbagta na sapa ka asimang putita Celso. Nilda, awan nung trabaho di office, iso sinapa ko natin nagawid. Nasaya at mat. Adda ko mapagsaritaan ta. Awan mat ngamin panawon mo kadagiti naglabas nga aldaw. Iso di ka nakasarita may papaniti dayto abanag. May papanitan niya day tayo. Nabayag tamatan nga agdandan na. Siguro, panawan mo tantap na pagsaritaan ta ti maipapan iti panagkalay sata. Manen? Day tamanan ti ibagam kanyak. Di mo't imbaga kamadanon to day ta, saan mo't analaka ti agkasarita a panawan na awan umdas nga ornong. Adamot basit na ornong tan. Kan simple laang matakalay sa ti kayat ko. Kastamot dananang. Saan nga roda kas ti kayat ko? Ne, ti cellphone mo. Mabit lang, tasong batak. Hello? Hapay ngay mawag ka? Anya? Sige, umaya ka dagos dita. Bye. Sino day chay? Rumor ka manan? Kuha, Nilda. Ada ka nun napasama kiti may sa agayem may kat masapol na titulong. Rumarak pa eh. O sige nga Rod, nga maganad ka. Wen, di ka agdanag. Friend,
Adamat tamagag kang ka? Anya day ta, friend? Awan ka din ni Celso di balayo di rabi Nasapa si Mangpet ngam aday mawag kan kwa na. Ada ka no emergency ti may sa agayam na. Isori marmot laeng tanapan na tinulungan. No kasta nga Rod, confirmed! Di anya? Ay na, friend! Nakita ka na dyan nurse sa kasinsin ko ni Celso idirabi iji ospital pagtatrabahuan na. Ada yung taray da nga ubing. Ada kadwa na a girl. Anya? Pudno ka di day ta nga ibagbagam, Jan? Yes! Atoy, kita ang tiinsen kanyak di kasinsin ko a picture. Daytoy, saan ka daan ni Celso daytoy? Kita Uwan. Ni Celso hagpay so day to eh. confirmed. Ngam asino ti intaray na iti ospital. Kan asino ti babae akadwa na. Apay nga itakalangan na gawin. Kumusta matigaya mo ako na matinulungam? Anda pa lang di ospital. Iso nga itak lang ang nakaawid. Pasensya ka, Nilda. Awawagan ka. Ngam di mo matsungsong batan ti awag ko. Diyak ngamin na ininto na rin ti cellphone ko. Gapo ta mariribukan kami di ospital. Gapo iti kasasad ti kayem mi. Kasta ka di? Talaga na patag-unay nga rod kan kaday di agayem mo niya. Pudno day tangin bagam. Napatag-unay kan kajay ina ti ubing akadwam iji ospital? Anya? Anya nga ina ti ubing ay bagbagam. Diyak amo ti kahit masawan. Kasano nga rod nga ipalawag mo day ti aladawan? Nga adda ita dito yung cellphone ko. Oh, kitaan. Ha? Asino day ti ababae? Kan anya ti pakain na igam kadakwada nga agina. Nilda, baybayan ako mga agpalawag. Jay saludsod ko ti sungbatan. Asino dagitoy nga agina iti biyag mo? Pakawanan ako Manilda. Nabayagan na kahit kung ipodnukon ka ti amin yung mabutangak. Amang ano panawan nak no maamuam ti kinapudno. Anya ti kayat mo asawan? Anak ko dahi tangobing. Ex-girlfriend ko ti inana. Nagsina kami dinaamuan na nga da sa bali a babae ti biyag ko. Kat si kaday tanilda. Si kati pinilik, ta si katay ayatag. Anya? Kaya po asawan? Nabayagan aluklok ko nak. Saan ka aniloko? Ay ayatan ka. Gapulang iti ubing. Isong agkit kita kami pa iti inana. Saan ka kadi ang makonsensya iti kastangar aramidam? Naiturad mo nga imbati dagiti agina. Naiturad mo a binaybayan ti anak mo. Nilda, diyak tinalikodan ti obligasyon ko iti anak ko. Ngam pakawanan na ko ma, tainlimod ko kun ka ti amin. Panagkunam, iti daytoy anaduktalak. Kabailak pa iti makidan ka. Iti likodan ti kinapudno, nga dapadak a babae nga agsagsagaba, gapo iti panang talikod mo kadakwada. Anya di kahit maasawan Nilda. Panghasim, no anyaman ti pampanunutam, di mo ko maaramidan. Iti daytoy anamwak. Lading itak. Ngam uray kasano ti panagayat ko kan ka. Diyakon mairusok ti makidan na pa iti kaskan ka na iturad mo tinang baybay ay iti aginam. Para iti bukod mo a pagragsakan. Saan? Di na ko maisina Nilda. Si katay ayatag. Si katay kayat ko nga ikalaysa. Ikalaysa? Ita, maawata kunti amin. No apay nga aging gaita. Awan planom amang ikalay sa kanyak. Anya ti amok. Amang no aramidang mat kanyak tinaramid mo iti aginam.
Iso agpinasen siya talangan, Celso. Agsinatan. Pangasim ko, Manilda. Subliam dagiti aginam. Kasapulan da ka. Nang runa ti anakyo. Ipaay mo kadakwada ti kalkalikaguman da pa nang ipatag mo. Di na kun panunutan pa'y. Kabalak ti amin. Ikagumaak ti manglipat. Basta subliam dagiti aginam. Talaga desidido kan iti panakisinam ka ni Celso, anak ko. Kabaala maalipatan ni Celso, anak ko. Ikarigatak nanang. Amo kakabalak na iti adimtang apanubok tibiyag ko. Nasaksakit arik na at nga damasaksakitan gapu kanyak. Nga daubing abinaybayan ti ama na gapu kanyak. Pili bakit kinatib karmaw, Nilda? Ngamdi ka agdanag anak, tada kami kaninanang mau amang suportay ta nyaman ngagbalin a desisyon mau. Patpat ganda ka unay, anak ko. Kat saan may akabaalan a makitkita da ka a masaksakitan. Agyaman na ka na kayo. Noawan kayo. Diyak mo noon yan to ti mapasamak ka na kami nga agina. Agina? Anya ti kahit mo asawon anak ka. Masikugak tatang. Ibagak kumakan ni Celso na ito akasasaad ko. Ngam natakwatak tinasakita kinapudno. Sakmaya maamuan na ngagdadagsanak. Awan ka diti plano, maamang ibagakan ko na anak ko. Walang ngagpaiso, Nilda. Karbungan na maamuan ti kasasaan mo ita. Saanan, tatang? Diyak kaya't nga damanan panunutan na responsibilidad na. Husto na sublyan na dagiti aginana. Kan may sa, nasaysayatan ti kastoy. Tapno awan pamkotan na agpakita pa'y kanyak. Anak ko. Huston da ito napasamak. Leksyon kanyak na ito yan, nanang. Tatang. Ipamaysaklangan ti amin nga oras kan pamatag ko itagbalin tong anak ko. Katsapay kumata kanayon nga da kayo amang tarabay ka na kami. Namnamaam da ita, anak ko. Nilda. Adda kami akanayo namang tarabay ka na kayaw iti agbalin nga anak mo. Pimanawak iti lugar mi manang kabayatan ti panagsikog ko. Diyak ngamin kayat amaamuan ni Celso nga agdadagsanak. Impas ngay ko nga rod ti anak ko iti lugar ti kabsat ni nanang. Iti sabali abangir, adamot na riknak apan nakabangar, idinaamuak asinublyan ni Celso dagiti agina. Kat nagturungdan iti lugar jay ina ti anak ni Celso. Apaman ang nakapagpasngayak, nagawid kami mutan iti anak ko iti lugar mi. Ita, awan damag kon maipapan ka ni Celso. Agliblibakak manang, no ko naak adjakon ay ayatan ti ama ti anak ko.
Kaaging gaita ay ayatek paylaeng ni Celso. Ngem ti anak milaengen ti pangiparparik na ak iti dayta a panagayat. Lalaki ti impas ngay kumanang, asibibiyag apakakit kitaak iti inay ayat ko unay a lalaki. Sapay kuma ta nakaitad inspirasyon ken nakaibati iti adal toy padas ko. Agyaman ak unay iti panangidrama yo. Toy pagayam mo, Nilda. Pagayam ko Anilda, dayawan ka iti nagbalin a desisyon mo, kan dayawak ti kinatibkar mo. Tanupay ay ayatempay laeng ti ama ti anak mo, kinabailam nga insakripisyo dayta para iti pagsayaatan ti padam a babae. Ti apo na marswa ti mangsupapak iti kinaimbag ti panagpuspusom. Kat ikarkararag ko, amasarakam tumat kuma ti agbalin akatakunaynay mo iti tungpal biag mo. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Daytoy a kapitulo nang ipakita manen tirigat ken panagsagrap ti tao, ngem adalat ta tinamnama iti patinggana, agyaman kami iti panangngeg. Sumurot maneng iti sumaruno a kapitulo tapno magun o diopay dagiti sabali a pamati ken pamati. Kablaw, kakabsat, umay kayo ditoy channel mi, ti Masakbayan Ilocano Radio Drama, no ada tinaisardeng nga kwento, saan mo na isao taawan tinanggeg, no naisardeng apagayat, ken agsublimanen iti rikna. Welcome to channel, comment mo ditoy baba. Tapno saan amat naglaeng ti istorya mo, ti episode ita, mabalin nga ti maysa kadakayo ti mapagsaritaan. Ti Masakbayan. Nagrikat nga aklunan ti kinapudno, nga awanan day dinanang. Amok day ta, Rose. Narigat ta talaga. Nang runakat nakadin na tayo itinabayag a panawon ni Nanang. Ngamnas kan nga aklunan tayo, asaan tayo na makita kan makadin na ni Nanang. Masapul nga agbalin ka anatib ka, Rose. Diyak laing pagarop. Akas to'y gayam ka sa ti mapukawan iti ina. Di ka agda nagtanda kami dito'y kadagiti anak ta. Agyaman akpol. Talaga nagdagsan ti barukong ko. Natural lang day tarik nam. Masapul tinaan-anay a panawon kan oras. Tapno maklon mo, ken mapunas ti saem amarikrik nam. Paul. Amo ka talaga anarigat ti pagdaldalanam ita, bakit? Ngam panghaasim ha? Ikarim ko makanyak akabailam day ta alabanan. Wen, ikarik. Tantandaanam nga da kami laang dito'y kadagiti anak ta amangan dingay kan ka. Iso adi kag danag. Mabailam day ta, Rose. Mamang, ape ang nakalidliday ka manen. Wen ngagpaiso, mamang. Kanayon ka kasta. Malaglagip ko lang day di lola yo, anak ko. Kasta ka di, mamang. San kan ngagliday, mamang? Di mi ngamin kaya tamakit-kita da kaan naliday. Un nga rod, mamang. Pasensya kayon, anak ko. Talaga ngamin ang mailiwak ka ni lola yo. Kanayon tayo ngamin akad-kadwa di si bibiyagpay. Iso ang maikawak itataawanan. Kansan tayo na makit-kita. Saan abali, mamang? Amok nga dan ijay heaven ni lola. Wen, mamang. Adan angel tayo ijay heaven. Un nga rod. Pudnot ako na yo, anak ko. Adan ijay heaven ni lola yo. Kat amok akanayon na tayon atarabayan. Iso akanayon kayo nga agsingsing patwan. Wen, mamang.
Mataal daw yung anak ko. Okay, matpapang. Ado tinaramid mi di school. Wen papang, ado ti assignments mi. Ngam kabailan mi mat nga aramiden. Good. Nasayat nga rin no kasta anak ko. Oh, Rose. Sika ngay mat bakit? Kumusta tinagmalam mo diti balay? Okay, Mat Paul. Sika, kumusta ti trabahom? Ado ti trabaho mi ita. Talaga busy kami. Ang kas kada kayo? Okay lang. Kabailak. Sika di pampanunutak bakit? Nang runa kat agmay-may saka diti balay no pumanaw kamin kadag iti ubing. Okay, aklaang. Di nakpagdanagan. Papang, mabalin ka din nga agbanding tayo inton weekend? Tapno maragsakan mo't ni mamang. Napintas sa daytang idea Anya ti kaya tiyong aramidan tayo? Mabalin tayo ti agpiknik ijay park, papang. Wen nga rod. Kayat ko dayta Tapno makaruwarak mat dito'y balay, kan makarelax. O sige, kasta nga rin taramidan tayo inton weekend. Yehey! Excited akong papang! Oray sakmat, papang. Kuma, weekend itan. Agyaman ak, Paul. Talaga siguro aka sa pulak dayta. Tapno makaaliwak sayak mat. Aramidan mi ta amin, tapno maparagsak da ka Rose. Kan syempre, importante nga kakadwa tayo kadagiti ubing. Wan ngagpaiso. Kan agbalon tayo itado amakan. Kanagay ayam tayo iji parke, papang. Agyaman ak kada kayo. Talaga ada kayo timang parparagsak kanya. Mamang, nalpas ko nga naramit ti assignment ko. Mabalinak ka din nga gay ayam. O sige anak ko, ngam siguraduam ana idalimanag mo amin nga inusar mo ija kwartuyo. Wen mamang, naiurnos kon. Mamang, mabalin na ka di tulungan iti project ko? Ha? Apay, anya ti project mo, anak? Agaramid ak iti poster para iti school project mi, mamang. O sige, umay katarugyantan nga aramiden. Naiprepare mo ka din dagiti kasapulan ta. Wan, mamang. Ading, mabalin ka di nga usarak pa lang di colored pencil mo? Sige lang, manang. Usaram. Mamang, mapana ko na gay ayam, ha? O sige, ngam di ka na nga ibilin ko kan ka, ha? Di ka makiap-apa. Wen mamang. O sige, mapanak pa'y. O sige, anak. Rugyanta ka din nga aramidan ti poster ko, mamang? Wan, ala, umay kan, tapno malpas ta adagos. Ken, tulungan kanton nga agluto, inton madamdama, mamang. O sige, tapno masursurom mat ti agluto. Buyaam ti aramidak, tapno daras ka makasursuro. Napalalo a kinarigat ko kadagidi a panawan manang Emmy. Nang runa kat talaga apetat ti ipupusay ti inak. Na ikaw ak talaga iti kaawan na. Takanayon nga iso ti kadkadwa ki balay, tunggal mapanag-eskwela dagiti anak ko, kan mapanagtrabaho ti asawak. Iti ipupusay day dinanang, kasla na pukaw ti kagudwa ti kinataok. Inaldaw akasla kumapsot ti panagriknak. Anadlaw mo't adagos ti asawa ken dagiti anak ko. Makitkitak pa'y amariribukan dan gapu iti makitkita da akasasaad ko.
Sumagmamano na bulan tinapalabas manipod pimusay day dinanang. Nga maging gayta. Awan pa'y pulos makita ka nagbaliwan ti kasasaad mo. Apektado pa yun ti salunat mo. Nagdakkelan ti kimutungam. Ni, saan mo't ti panagkunak? Kan mga anak mo't iti husto. Uray mangmangan ka no kanayon mo ti panagpampanunot mo. Talaga maapektaran ti salunat mo. Kumita kay ti sarming tapno mapanagnakam ti ibagbagakken ka. Hinton kuan ang mga nusikamot ti agsakit gapo iti kapapanunot mo. Pasensya kan Paul. Talagang amin ang nagrigat nga aklunok nga awanan ni nanang. Nasken na agaramid kay ti pamuspusan tapno mailiwliwag mo ti marikriknam. Apay na agaliwaksay kamet. Rumwar kayo kadag iti kagayim mo. Iti kasta, saan ka laeng adda dito'y balay? Okay aklaang. Umdason ti pa nagpaspasyar tayo kadag iti anak mo. Sige, naukas ta ti kunam. Ngampang bakit? Tulungam ti bagim, tapno mapunas da ita marikrik na maliday. Diyak kaya ta si kamot ti agsakit, Rose. Papang, amom, nadanon mi itay ni mamang agsangsangit. Bunyag paiso papang, malaglagip na kanumanan ni Lola. Ay, talaga narigat ti sasaaden ita ni mamangyo. Gapo iti kaawanen day di lola yo. Iso ano makita yo amalmal day ni mamangyo. Asit ganyo adagos kat kasarsarita yo, wan? Kasta mater aramidan mi, papang. Wen papang, nukas di nga asit gan mi. Ipakita na kada kami akaslawan ang yaman na ti mapaspasamak. Ilimod na adagos ti panagliday na. Agpaiso day ta, papang. Naragsak kam pa idi, ngam saan mat gayam. Basta andingayin nyo akanayon ni mamangyo. Ken no mabalin, naawan lakit di ti klase yo, ken awan tinapatag nga aramidan nyo. Di yo pampanawan ni agmaymaysan adda kayo dito balay. Wan, papang, kasta ti aramidan mi. Tapno nabibita malipatan ni mamang, ti pupusay ni Lola. Naimbag ta nakapasyar ka, anak ko. Ay, kumusta nga imot ni Rose kandag iti ubeng? Nasayat madagita po ko yun nanang. Ngam ni Rose. Aging gaita, napalalo pa'y lang tiliday na. Gapo iti ipupusay day di katugangak. Talaga kasta, anak ko. Nang runa ka talaga nga ipatpatag unay ni Rose na idi abalayan. Kaniso tinabayag anak kadwayo iji balayo. Wan nga ron nanang. Kat madanaganak. Nagdakkelan ti imresan ti bagi ni Rose gapo iti kapapanunot na. Uray dagita puyo, madandanagan damat. Ang mga no isumot tagsakit gapo iti nakaro panaglidliday na. Anya nga iti maitulong ko, anak ko. Day ta tigagara kisong imayak nanang. No mabalin. Umay kayo kung maagnaid iti balay. Tapno adakad kadwa ni Rose. Nang runa na awan kami kadagiti ubing. Makatulong nga taday taken ni Rose, anak ko. Awanin ti sa bali pa mapanunot ko ang mabalin ni aramidan nanang. Amangan ko nak no mapunas ti kasi amarikrik nana no adda kayo akad kadwa na iti balay. Talaga kami nakailiw na day di katugangak. Ay, no, iso ti amom makatulong tapno agsubli ti sigod agaganay gayan na. Ay di sige, anak ko. Umayak pa'y lagyan iji balayaw. Agyaman ak nanang. Amo ka saan lang nga ni Rose ti maragsakan iti kaadayon to ni Jabalay. Ultimo dagiti apo ko yo. Sigurado ang maragsakan damat.
Dakon Rose. Ayan mo. At sorpresa kan ka. Adak dito'y kusina. Mabitla ang taumaya kon. Nanang, sigurado ang maklaat ni Rose ang makakita kada kayo. Sapay kuma, takas agpaiso anak ko. Anya ka di ayati ibagbagam a sorpresa kanya. Ha? Nanang? Ada kayo? Wan, anak ko. Ay, nanang, agyaman na nakaumay kayo. Mailiw kami matan kada kayo. Napan ko sinukon ni Nanang. Ket kinasarita ka numabalin, agbakasyon dito'y balay. Kumusta ka nga, Rose, anak ko? Nasaya at mat, nanang. Maragsa ka na ka talaga nakakita kada kayo. Manipod ita Rose, at dan kadkadwam dito'y balay. Naimbag man, tanapanunot mo a pinagbakasyon dito'y ni nanang. Una, tamo ka mailiw ka matan kan kuana. Uray siyak, mailiwak mat kada kayo. Nagruna dagiti apokok. Sana bale, tada kayon dito'y balay Nanang. Katamo ka maragsa ka na makakita kada kayo dagiti apo ko yo. Nasurpresa ak iti dadateng ti katugangak iti balay mi manang Emmy. Jak amongem, jak mailadawan ti marikriknak iti daydi akan ito. Napalalo ti ragsak ko ang nakakita kan kuana. Kasla nariknak asi bibiyag manan daydi nanang. Kasta unay met aragsak dagiti anak ko ang nakakita manan ken ni Lola da. Iti kada ti katugangak iti balay mi, ininot ang nagsubli ti sigod a kinaganay-gay ko manang Emmy. Kasla pimigsa ken simmarantaak iti panagriknak. Ala, manganta yun. Itay pa yan nakaluto kami kan ni Rose. Kasanaimas ti si datayo ita. Siyempre, ni nanang tinagluto iti paborito yo asidaan. Di mat day ta ti request yo ang mailuto ita pang rabii. Nagbanglumat ti si datayo. Wow, ti favorite ko gayam nga adobo tin luto yo, mamang. Sigurado nga ado ti makan ko ita. Uray siyak mata. Ni Lola yo tinagluto iti dayta. Iso asigurado ang magustuhan nyo. Dayta ti specialty ni Lola yo. Iso asigurado ang naimas dayta. Alakit din, maganta yun. Rose, mangan ka iti ado, balasang ko. Ay nananang, manipod adda kayo ditoy, makita yung matinagbaliwan ti bagik. Limok magakon. Wanyag pa iso bakit? Ninanang lagayam ti solusyon tap na agsubli ka iti sigod. Ket agyaman nanang iti kaddayo ditoy. Nailiw-liwag kun tinalaos nga iliw ko iti daydi inak, gapot adda kayon ditoy. Yehey! Happy ni mamang! Wanerod, saanan analiday ni mamang? Ungarod! Saanan anak ko? Taadda kayo a pamilyak, akanayon a mangandingay kanyak. Ken, addan ditoy ni Lola yo. Agyaman Paul. Ne, anya ti pagyamanam kanya, Rose. Gaputa pinagnaid mo dito iti inam. Diyak mo nga manipod adda dito'y ni nanang, kasla pimigsaak iti panagriknak. Nadlaw mi matday ta kadagiti anak ta.
Katamom, maragragsakan da makakitkita kang kaakanayon na nakaisam. Sana kasi di, ang pasaray madanon da kakanong agsang sangit. Nailiwliwag kundi amin, manipod adda dito'y ti inam. Adda aminan simukat iti day dinanang ko. Agyaman akmat, takas tati pa nang ipatag mo ko ni nanang ko. Katnam na magtagtultuloy pa na kailiwliwag mon, iti ipupusay day di inam. Bakit? Mamang, anya ti kayat mo idiubing kapaylaeng? Wan mamang, anya ti arapaap mo idi ubing kapay. Ibagaman kada kami, mamang. Kwa, kayat ko ti maaddaan idi iti flower shop. Ha? Agpay mamang? Nga mapaya kayat mo ti sabsabong. Amuyo, pagaayat ko ngamin idi ti agururnos kadagiti sabsabong. Naasam ngamin day di lola yung agmula kadagiti sabsabong. Ah, kastagayam. Ay, isumat lagayam a favorite mo ti sabong, mamang. Apay nga, saan ka anaddan iti flower shop, mamang? Siyempre, nag-focus ako iti pamilya tayo. Ha? Ngam, mabalin pa imot itano kayat mo saan ka di, mamang? Uwing nagpaiso. Mabalin mo't siguro. Ngam, kasapulan ngamin ti dakkel apuunan no agnegosyo tayo iti flower shop. Kumayat day ta, mamang. Tapnan ta pa'y sa bala pagliwliwaam. Amok ti anda iti panunot yun, anak ko. Ngam di kay agdanag. Nakailiw-liwag akon. Saan akon analiday, gapot adda kayo a pamilyak. Ken, adan dito'y balay ni lola yo. Uwing nga ron, mamang. Naragsak tayo, tadan dito'y ni lola. Wen, mamang! Isaasanda ko na pagdanagan. Naragsak akon. Taadda kayo amang linglingay kanyak. Nangag ko ti saritaan nyo itay kadagiti anak ta, bakit? May papan ka di iti arapaap ko ang maadaan iti flower shop? Wen, apay no padasan tayo iti mangibangon iti flower shop. Ha? Sigurado ka, Paul? Dakkel apuunan ti kasapulan iti dayta negosyo. Kabailan tayo dayta. Tapno matunoy mo tinabayagan ni arapaap mo. Kabailan tayo. Basta agtitinulong tayo. Sige. No, dayta ti kunam. Saan mataparikot tagbati dito balay tadamot ni nanang ko. Ken mabalin na pa iti tumulong iti shop na awan ti aramidin na dito balay. Agyamanak, Paul. Maragsakanak. Talagang arapaap mi iti daydi inak ti maaddaan iti flower shop. Ada nakita may apwesto mabalin nga aramidan a flower shop. Agpaiso? Sige. No kayat mo lakit diti day a lugar. Kasaritam takin kukwa tapno marentaan tayon. Napintas ti location na. Sigurado nga do ti aggatang no maadaan ijay iti flower shop. Nasayat nga rod no kasta. O sige, ornusan tayon ti amin. Tapno marugyanan ti kayat mo a flower shop, Rose. Mapanta ka sarita inton bigat ti akin kukwa iti for rent a pwesto. Kat isarunutan ton dagiti kasapulan tapno marugyanan ti flower shop. Mamang,
mamang, nagpintas ti flower shop mo. Wan nga rin, mamang. Magustuak dito eh. Natungpalan tara paap mo, Rose. Ti maadaan iti kastoy ang negosyo. Katagyaman nak iti suporta am lakay. Sigurado ang maragragsakan day di inak. Sa di naman ti ayan na. Talaga ngamin aday to iti arapaap mi adwa. Idi ubingak pay. Kat itatan natungpalan, adan pagliwliwaam. Saan ka nakanayon ang nakapupukla ang ijibalay? Mamang, umay kami tumulong dito inawan sa rakmi ha. Wen mamang, kaya't ko timbaga na ni manang ko. Wan agtitinulong tayo dito eh. Adamot din pagpasyaran ni Nanang, tunggal awan aramiden na ijibalay. Amok nga agbalin a successful daytoy a flower shop tayo. Gaputa adda kayo akanayon a nakasuporta kanyak. Bakit? Anyaman na pagragsakam, ipaaymikan ka. Gaputa patpat ganda ka unay, Rose. Maragsakan kami, ta naka-recover kan itinagdalanam iti kalabas. Gapuday ta kada kayo. Da kayo tinagbalin nga inspirasyon ko. Da kayo tinagbalin akirad ko. Tapno mabaalak ti panubok asim mangbay kanyak. Patpatgan kayo unay-unay. Ipatpatagda kamat unay, Rose. Kablaawan ka anak ko. Nagmaya ti impatakderyo a flower shop. Agyaman nak nanang. May sa kayo ang nagbalin nga inspirasyon ko. Tapno makabangon nak manen. Pagyaman anak mo, ta nakatulong akin ka anak ko. Nagdakkel atulong ti kaadayo iti dan namin nanang. Idisimangbay kayo kada kami. Narik nakakaslapimig sa akmanen. Napukaw amin adudukot kan liday amarikrik-nak. Anak ko, kasla na silpon ti biyag ko iti kaadayo nanang. Patpatgan kayo unay. Sapay ko matasaan kayo ama uma kada kami. Saan to aba pasamak dayta, Rose? Aging gat adaak abiyag. Agtalinaedak iti denayo kadag iti apukok. Kayat ko ama imatangan ti panagdakkel da. Ken ti kinaragsak manen ti pamilyayo. Agyaman ako unay kada kayo nanang. Nagkasatak, takas ken ni Paul tinagbalin nga asawak. Tanadaanak iti may kadwa nga inaakas kada kayo. Patpatgan kayo unay-unay, nanang. No sigod ang nagdagsan tiriknak, gapu iti ipupusay day di inak. Nagbaliw ti amin, idisimangbay ti katugangak iti pudermi manang Emi. Kat iti panaglukat ti imbangon mi a flower shop, nariknak akaslalim mag-an, kat nakarkaro aragsak ti marikriknak. Ti flower shop nga imbangon mi, kat may saan nabiyag apakalaglagipak iti day di pimusay nga inak. Taarapaap mi ti maadaan iti kastoy a negosyo, idi ubingak pay laeng. Pudno a narigat ti mapukawan iti patpatgan ti biyag. Ngam adala tawagas ti Diyos, tapno adda sumangbay akasukat tinagawan a patpatgan. Sapay kumata nakaibati iti adal ti pakasaritaak manang. Agyamanak iti anusyo anang idrama iti padas ko. To'y pagayam mo,
Rose. Pagayam ko a Rose, maragsa ka na, tanakabangon ka matlaeng, kalpasan ti sakit anariknam, iti ipupusay ti patpatgam unay nga ina. Nagasat ka, tada pamilyam anakasuportaken ka. Ken ada katugangam, akas iti ina ni Paul nga asawam. Kararag ko asapay kuma, taagnanayon ti kinaragsak yu a pamilya, ken ti kinarangay ti imbangon nyo a negosyo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Daytoy a kapitulo nang ipakita manen ti rigat ken panagsagrap ti tao. Ngem adalat ta tinamnama iti patinggana, agyaman kami iti panangngeg. Sumurot maneng iti sumaruno a kapitulo tapno magun o diopay dagiti sabali a pamati ken pamati.